Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan laer aernya aryamq keuvni Sanqpaq Miqyaer par sheuqghae laf-awr nae, guiqlanq par biflaf-euq mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef khoerya daef keuv Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma. Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr yawqjawr navluf narhaq-awr ghaq yurgeuf-eu, ghaq caw bifnaeq laf-eu, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu, ghawqmya dzer jaq-anr nae daeqtov naeqlaf-eu, cawba naeqlaf-eu, yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiqdui dui mir-a. Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Yawmuiq jawrshar maqdov baqdanae, nargawr lavshav luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq, yufyar buibanq-anr ghaqnaq naqluf-eu aqyuif nyir deuq, seryoq serkar doe jawr nargawr lavshav luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq, yawqghaq navluf yawkawr ma-aer taqler beular luf-ur laer guiqlanq sharcaw ma. Yeqsur Kali-euq myavpyawq-anr haw-awr nae shaqzaq zanqzaq deuq-anr maqaer, murcoeq nor deuq-anr maqaer, miqcoeq miqma deuq-anr maqaer, ngaeqghae cawba-euq gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Iqnan khawf aqduimaf aryamq maqbi smq paq-aer Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof dzawgeuf kar-eu. Yawbae ngae nae ngaeqtaq-euq baqdanae jirjov dav-euq mae arlawr. Pawrlawr pae-euq garkawv jir nar, dawq ghawqmya jeq ngaeq-eu garkawv dzawgeuf ma laer aer-euq ma arlawr. Aerkhawf ni, dawq ghawqmya jeq ngaeq-eu laer aer-eu heu hmq-anr ma Jarlif-anr nar, nyiq jeq bofbaw taq nga arlawr. Aqkaq Jarlif-anr nar nmr-aq, tiqjeq boftaq taef nga arlawr. Aqkaq dawq-anr nar dawq ghawqmya jeq ngaeq ngaeq-aer jaceuq laer boftaq nga. Ma dawq-anr nar nyiq jeq boftaq mirnae, tiq nar aqmyawr myawr dawr baqdaq seuqgar laer, nyiq nar aqcar dawr baqdaq seuqgar laer khoer lavbaw taq nga. Ma Jarlif-anr nar arlawr. Aerkhawf ni aqduimaf aqkaq ngar jir anr dur, ngar jir yawkhav maqgui mirnae ngar maqmawr jir khawf pyeuf nya taef arlawr. Aqmyawr myawr dawr baqdaq seuqgar laer aer ngaejawr-aq, heujeq nav jeq maqsiq larni ghawqmya jeq ngaeq ngaeq-aer jaceuq gar aer-eu nga arlawr. Nar aqcar dawr baqdaq seuqgar laer aer-eu khawf ni, ngar aqkaq pyeuf-awr nae larhuq dawq ngaeq-eu khawf pyeuf nya-eu lof-aer, ngar aqkaq pyeuf-awr ma dawq ngaeq, miqcmq dawq ngaeq, kawvlawr dawq ngaeq, taiq dawq ngaeq, heu khawf aqcar dawr baqdaq pyeuf nya-eu lof-aer, manr nae oe-euq mqtav khaer naeq-aer dawq ngaeqcawq-eu dawq khawf pyeuf nya-eu mae arlawr. Teumirnae khoerjeq nya heu jeq nya laer aqdui maqaer caev nya nya arlawr. Taiq meuq paw jawr-eu deuq lawnmr-aq, saqlaq ghawqmya ghaq ngaeqkeuv ngar gaqhaw ma. Pawsaq plaeq plaeq laer aer mae. Pawsaq plaeq plaeq laer mirnae plaeq plaeq laer ngaeq mae arlawr, saqlaq ghawqmya ghaq arlawr. Aqma hawr aqtur nmr-aq maqsiq nga nmr-aq, teu nar maqtser pav nya arlawr. Aerkhawf ni, aqcar dawr baqdaq seuqgar laer aer-eu, dawq ghawqmya jeq ngaeq ngaeq-aer jaceuq laer aer-eu heu, aqgar ya zmq-eu garkawv iqnan aqduimaf dzawgeuf ma arlawr. Aqcar dawr baqdaq seuqgar laer aer-eu dawq ghawqmya jeq ngaeq ngaeq-aer jaceuq heu nga taq laer ngeur nar, geufmawf-eu nuima anr-awq laer aer-eu lafkhoer naqba nyiq mae arlawr. Miqyaer biflaf nar yageuf mae heujir arlawr. Iqnan aqduimaf Kalizaq-euq lafkhoer nar-aq, maqgeuf-eu myaq dzaeq arlawr. Geuf-eu yawcuiv arlawr arlawr. Nar tiqdeuq aqnav nga dov ngeur nar, cardawr baqdaq seuqgar heu nga taq laer ngeur nar-aq, geufmawf dzaeq-awq laer aer-eu lafkhoer par keuq-eu mirnae, ngeur maqngeur maqsiq-aer yawqha nuinoeq gur khawf jawr taef-a. Mqtav ghaqkhaer nae naeq-aer dawq ngaeqluf khawf jawr taef-a arlawr. Heu nmr-aq, yawqha yawqha tserpav-awr nae yawqha-euq daefzir-anr yawqha birpav-awr Miqyaer naeq-aer dawrcoeni shawrjaevni daefluf laer ngaq nmr-aq heulof-aer ngaeqkeuv mawf mir-a. Aqduimaf hawkar-euq 1 Gawrliqtu yawhuiq 14 yawzaq 2 bae anr mae arlawr. Dawq ghawqmya jeq ngaeqngaeq-aer jaceuq-eu tsawrhaq, tsawrhaq-anr dawq ngaeqcawq-eu maqngeur-a. Miqyaer-anr ngaeqcawq-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq-iq aqyawf ngaeq-eu maqghovshaw nya. Zaftaq-euq deuq-anr Yawsanr Miqyaer baqdanae aqyawf ngaeq-eu tmr-eu mae. Heulof boftaq ngaq, Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer byacaevni dawrcoeni boftaq ngaq. Dawq ghawqmya jeq ngaeqngaeq-aer jaceuq-eu, dawq ghawqmya jeq ngaeqngaeq-aer guiqlanq shar-eu heu-aq, tsawrhaqzaq maqov nya jeq, tsawrhaqzaq-anr ngaeqcawq maqngeur mirnae lawr. Sanqpaq Miqyaer naeq-aer ngaeqcawq mirnae, zaftaq-euq nafshuir ni ghae-eu jeq Yawsanr Miqyaer lafkhoer nae Miqyaer naeq-aer ngaeqcawq-eu nga arlawr. Dawq ghawqmya jeq ngaeqngaeq-aer jaceuq heu jeq arlawr. Aerkhawf ni, yawqgar navluf khar ngaeq-eu khoer aqma mae laer ngar tawrkaq maqngeur arlawr. Aqtur mae laer jir ngar maeq-aer arlawr. Aerkhawf ni iqnan aqduimaf Kalizaq deuq lafkhoer dzawgeuf paq ghae-eu tiq hmq lof-a noeqtaq paq ghae-eu, dawq ghawqmya jeq ngaeqngaeq-aer jaceuq-eu jeq-anr hageuf-eu Kalizaq armur deuq, uqduq tanqnymr-anr luiqluiq laqlaq-aer janrjanr-aer Dawq ghawqmya jeq ngaeq ngaeq-aer jaceuq jaceuq-aer janr-eu ghawqmya gar jav-a lawq. Heu nga taq laer ngeur nar, aqyawfmaf Jarlif-anr muir paq-aer maqgeu ngaq laer ngaq-anr noeq mir-a. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, irnov aerkeuv taef-a lawq. Garkawv heukawv ngaeq nar nmr yawmanr-a lawq. Teumirnae tiqnan nyiq nan ya aer-eu paq-a lawq. Aryaq nymr nymr laer zmq baqdanae lawr. Aerkhawf aryaq nymr nymr laer maqzmq ni yawmanr manr laer zmq nar nmr-aq ngaeq jir nya taef-a lawr. Yawmanr manr-aer zmq ngae jawr-aq, aqduimaf aqkaqzaq deuq narhaq-euq maqdan-eu khawf jawr lof-aer maqnarhaq mawf-eu khawf jawr mae-a lawq. Dawq ghawqmyani ngaeq ngaeq-aer jaceuq-eu heu hmq-aq, tsawrhaqzaq naeq-aer ngaeq maqngeur-a laer aertaq. Aqduimaf yawzaq oe bae parhaw kar-euq dawq ghawqmya jeq ngaeq ngaeq-aer jaceuq-eu tsawrhaq yawqha yawqha taef-aer bihuiq bimanr lar-euq mae. Aerkhawf dawqmaeq maeq-eu tsawrhaq Kalizaq armur-anr bihuiq bimanr lar-eu mae. Dawqmaeq maeq-eu lawnmr-aq tiq nyiq smr oeq laer yawnymr nymr laer nyaef dzanq-anr nae ngaeq dzeur yaf ma-a lawq. Dawq ghawqmya jeq ngaeq ngaeq-aer jaceuq-eu, dawq ghawqmya jeq ngaeq ngaeq-aer guiqlanq shar-eu ha, aqcawq gharduq guiqlanq maqbaw-a jeq. Aqcawq gharduq guiqlanq maqpyeuf-a jeq. Aqcawq gharduq maqngeur-a jeq. Yawqha-euq gharduq taef-a jeq. Yawqha-anr bimuiq bimanr lar-eu, yawqha-anr bihuiq bimanr lar-eu, yawqha-anr bimuiq bidzaq lar-eu, yawqha-euq daefzir saflar paw bigor lar-eu, Miqyaer naeq-aer ngaeqcawq-eu mirnae lawr, Miqyaer naeq-aer ngaeqcawq-eu mirnae aqcawq gharduq guiqlanq maqbaw-a jeq. Heu-aq byacaevni Jarlif lafkhoer boftaq nga-a lawq. Yawzaq ngaq-anr bae aqduimaf parhaw kar-euq. Yawzaq ngaq-anr jawrbar boftaq nga laer ngeur nar-aq, khoerba dawq ghawqmya jeq ngaeq-eu laer aer gar taef gui ma de. Dawq ghawqmya jeq ngaeq ngaeq-aer jaceuq-eu tsawrhaq Kalizaq armur Dawq ghawqmya jeq ngaeq ngaeq-aer jaceuq-eu tsawrhaq Kalizaq armur huiqlar manrlar ni dawqtsuif maqyurdov maeqnaeq nya nar, dawqmaeq maeq-eu ghaq aqyawf navmaqtser gardanr coeq taef-a. Heulof boftaq nga-a lawq. Heugar yawzaq ngaq-anr nar heulof boftaq nga. Dawq ghawqmya jeq ngaeq ngaeq-aer jaceuq-eu, dawq ghawqmya jeq ngaeq ngaeq-aer guiqlanq shar-eu heu nga taq laer ngeur nar, dawqtsuif yurdov-eu tsawrhaq maqjawr nar, dawqtsuif maqyurdov naeq nya nar, dawqmaeq maeq-eu laer aer-eu pawlawr pae pyur-eu khoerghaq lof-aer Kali armur lafkhoer gardanr maqcoeq-a laer aertaq nga-a lawq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, iqnan Kalizaq armur ghawqmya lafkhoer yamawr mae. Dawq ghawqmya jeq ngaeq ngaeq-aer jaceuq jir yamawr mae. Ghawqmya gar ngar mawr haw lef-aer lawq. Aerkhawf nae haqgar Jarlif-anr byacaevni panmaeq taq ghaq iqnan Jarlif heu smq deuv-anr nae taef-aer naqma-a lawq. Aryamq myanr-ir gar guv nya, yawqpov yawq duimaf par ngaeqcaf taef-a lawq. Dawq ghawqmyani ngaeq ngaeq-aer, dawq ghawqmya jeq ngaeq ngaeq-aer, aqcar dawr baqdaq heu ngaeq ngaeq-aer guiqlanq shar-eu jaceuq-eu heu nga taq laer ngeur nar, aqcawq gharduq maqngeur-a jeq, yawqha-euq gharduq taef-a laer aer mae-a lawq. Jarlif lafkhoer byacaev aqduimaf nae gui-a, yawqha-euq gharduq taef mirnae tsawrhaq maqghovshaw nya jeq, aqcawq maqghovshaw nya jeq, Miqyaer naeq-aer taef-aer Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer nae dawq ngaeq-eu mae laer aertaq mae. Teumirnae dawq ghawqmya jeq ngaeq-eu ghaq aqcawq-anr bihuiq bimanr lar-eu maqngeur-a, Kali armur-anr bihuiq bimanr lar-eu maqngeur-a, yawqha-euq daefzir-anr yawqha-euq saflar-anr bihuiq bigor lar-eu bihuiq bimanr lar-eu paw ghaq bif-eu jeq pyeuf mae laer aer-eu lafsawq-eu hmq-anr mae. Jarlif lafkhoer byacaevni heulof-aer pawtaq nga-a lawq. Tormar-iq yawqpov yawq par ngaeqcaf taef-a. Iqnan dawq ghawqmya jeq ngaeq ngaeq-aer jaceuq-eu laer aer-eu garkawv heugar naq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.